100 مليون شهرية، ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان. Ur ẓriɣ ara akken tura. Ma d-ffɣeɣ ad marciɣ akked-wen, akked wegdud, neɣ ad tferɛneɣ fell-awen parce que qeblen-iyi-d ar tifranin-agi. Je ne sais pas. Ad nẓappi cwiya, ad nwali. Zapping. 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 Zapping, war teččar akk tinna. نعطيك، نجيب لك مليون جزائري ضدها. Hop, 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 hop. Arǧu, arǧu, arǧu. Tenna-yak, نجيب لك مليون جزائري نرميهم ذي. Ccɣel les Algériens tḥesb-iten ccɣel la poubelle. Ouais. Ccɣel d aɛemmur. نجيب لك مليون جزائري, ṭaf. Tettawi, tettawi. Dagi isem-is Ibtisam Ḥemlawi. Ibtisam Ḥemlawi tura, il est en train de se vendre, meḥsub. Wacu i tt-ikalkulin? Tella la FLN, Malairin, kif kif-iten de façon. Mbeɛd, yumayen wacu i tt-ikalkulin. Mbeɛd, ccɣel tettḥewwis akk ad tefhem belli tesɛa imelyunen deg ubrid, et cetera, bac kan ad s-d-siwyen widak-agi ad teddu yid-sen. Isem-is Ibtisam Ḥemlawi. Kan asen-ihwa ad kem-awin deg ubrid-agi-nsen, di tefranin-agi-nsen, isay, Ibtisam, un petit sourire, ḥemmel, awi. Mi ur kem-nḥemmel ara, ur btasem ara, ur kem-nettawi ara. Ah, begnen-aɣ-d kan amelyun-agi deg ubrid. كل يوم بالاتصالات تاعي، وعندي un réseau très très développé، je suis pas n'importe qui، وعلى بالي واش كاين. Voilà, bla réseau ديالها، tesɛa yemma-s, yemma n yemma-s, jida-s, ǧen jida-s, et cetera. Normalement, ma teqfez akk, zeɛma ad d-tawi 40 n lɛibad, neɣ d yemma, c'est vrai. بيا، بأصدقائي، بالأحزاب، حتى الأحزاب اللي أقصيت. Même pas yiwen. At kamirin yugad ad d-ixdem selfie. Yebɣa ara d-yeddu. Voilà. Tagi aytmaten, di Burǧ Baǧi Muxtar. Muqel aytmaten anda ad tturganizin, meḥsub les marches-nsen, parce que kukran di Lezzayer, par exemple, Tizi Uzzu, Bgayet, neɣ plutôt Ɛennaba, Burǧ Buɛririǧ, les grandes villes neɣ Wehran, kukran, anwa ar ttruḥun, ruḥen Adrar, non seulement Adrar, di Burǧ Baǧi Muxtar. Wwin-d xemsa n lɛibad aytmaten, plus, muqel deffir, plus 21 les 4x4. Muqel, les 4x4 i aṭas, wa ay lɛibad. Muqel acḥal les 4x4, la même couleur, la même marque, avec le même propriétaire, certainement. Muqel, voilà. Anu kra les journalistes تاع العار، صحافة العار وتساول. Anu arrac n l'école hna dina, les primaires. Voilà, acu as-d-ternuḍ nniḍen? Anu les motos, ad tzigzagin. Akkenni ur ččuren ara cṭaḥ n ubrid. فترشحي وبرنامجي يهدفان إلى التعجيل بزوال النظام الفاسد. Wagi d Ɛli Ben Flis aytmaten, par exemple, yella d lɛiṣaba-agi depuis 20 ans, si ce n'est pas plus, ahat din i d-yuy, hein? Yečča, yeswa, yuker akked-sen, yenɣa 128 martyrs di la Kabylie, par exemple, iherred akk tamurt, tura k-iqqar nekkini beddaɣ-d bac akkenni ur ttɛeddin ara widak-agi. Am akken aya nekkini deg ukersi, wa d-beddaɣ candidat à ma propre succession, bac akkenni ad ugadeɣ nekkini ad kkseɣ amkan i yiman-iw. D la philosophie, aytmaten, tu vas rien comprendre. C'est-à-dire, wten nitni, wa ttcetkin nitni, tura d cceɛb i yuɣayen ccɣel d l'adversaire neɣ d le pouvoir. Nitni xeddmen l'opposition. وسد الأبواب أمامهم. أمامهم، أمامنا. الشعب. الجيش، الشعب، خاوة خاوة، وولاد فرنسا مع الخونة. Aytmaten, wigad-agi d cardama-nsen, d iḍan-nsen i d-yurganizin une simple marche bac akkenni ad ɣ-d-wten s yesyaḥ-nneɣ. Di slogan-agi-nneɣ, normalement, الجيش، الشعب، خاوة خاوة، والقايد صالح neɣ ولاد فرنسا مع الخونة. C'est-à-dire, ur tesɛim ara même pas les slogans, teffɣem-d ad tmarcim. Tura kan iɣedden-nni, ma ad ken-id-nɛawen. Par exemple, tu vois, la, d kina, l'affiche-nni d-iffɣen dadi, kemmi-as kan, نعم للانتخابات، par exemple، مع العصابات. Nekni nenna-d ma kac intixabat mɛa lɛiṣabat, kunwi ma tebɣam ad tnewɛem cwiya, xedmet-d ma kac naɛam lintixabat mɛa lɛiṣabat, ad iban. Muqlet mliḥ, ha? Naɛam mɛa lɛiṣabat, pourquoi pas? Hop, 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 muqlet mliḥ, muqlet mliḥ. Arwaḥ, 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 hop. Aḥbes, aḥbes, aḥbes. Muqlet mliḥ sin-agi, ha? Wa d à gauche akk wa d à droite. D ibubbulen i sin, rsan bleu i sin, nwaḍar, on dirait c'est des jumeaux. Muqel amek d-escortin yiwen n ubumikṛun-ina. C'est-à-dire widak-ina aytmaten, mačči am nniɣ d acu-ten, d leḥnuca neɣ je ne sais pas qui. Muqel-iten mliḥ, on dirait les jumeaux, hein. Pointé-d, as-qqaren, balak ruḥ ad tmarcir akkin-a, parce que la majorité i yellan da deg-ina d l'opposition, asen-d-qqaren, ma kac intixabat mɛa lɛiṣabat. Muqel widak-nni akk i yellan deffir d la police en civil. Presque tout le monde, la reste ana deg trottoir d ccɛeb. Muqel mliḥ. Muqel, par exemple, nwaḍar, bu nwaḍar-agi téléphone, wa ad yefren aqadum-is, atan yefren aqadum-is, atan bu nwaḍar-agi, arǧu daɣen, ad s-d-nɛawed s ttawil, concentré mliḥ ɣef win yefren aqadum-is, akked bu cerviṭ-nni yellan ar deffir, akked bu nwaḍar-nni yellan di téléphone, d la police kul en civil. Muqel mliḥ. Atan yefra aqadum-is. Ata. Ata, atan wayeḍ, atan bu cerviṭ-nni, atan. Aḥbas. Ad truḥ. Voilà, aytmaten, xedmen-d une petite marche, aytmaten, d la police akk. I dagi, voilà, exactement. Muqel bu cerviṭ-agi, muqel bu burǧu-nni aqehwi, tmuqel winna à gauche, d la police kul, aytmaten, en civil. Voilà, c'est tout ce qu'ils ont pu faire. De toute façon, nekni nenna-d, ulac le vote, ulac, et après, quoi? Vous allez faire quoi? Ur nettvoṭi ara. تكفروا بالنعمة. والله يصرالكم كي ليبيا، والله يوم تحافظوا على الجزائر يصرالكم كي ليبيا وكي سوريا، تروحوا فتات وقطع. إياكم. Iyakum! Acḥal i ssiɣ ɣer udiskur-agi, i périmé a yemma d aqdim, neṣra ara Libya, Lezzayer, Lezzayer ur telli ara d ayen nniḍen a winnat. D aya, nekni nesɛedda lɛecṛiya sawda, nesɛedda aṭas i nesɛedda, 2001, 62, 63, 88, 98, d aya, neɛya. Sauf ma bɣa ad tesṭerḍqeḍ keččini. Balak kan ad tesṭerḍqeḍ fell-aɣ keččini. Eh ben voilà. Ggad. الله أكبر. الانتخابات في 12 ديسمبر. الله أكبر. الشعب قرر. الشعب قرر. Arrêtez kan cwiya ar deffir, Ɛebdellah. Juste un petit peu. Là, c'est bon. الشعب قرر. Akaskiḍ gar ifassen-is, ad k-iqqar الشعب قرر. Anda yella ccɛeb? Bon, ccɛeb yezmer d kenwi, xas akken neẓra belli mačči d kenwi. Ok, acu nniḍen i tesɛam? Même lǧic sɛan ɣur-sen. Même lǧic akk ur sen-igeddam. Ah, ssneɣ keččini. Tura i telliḍ d ccɛeb, tura tuɣaleḍ ɣur-sen. Tura daɣen d lǧic tura. Muqel mliḥ, ha? Kemmel-as kan cwiya. Voilà. Arrêt sur image. Non, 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 retourne un peu en arrière exprès. Voilà, là, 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 c'est bon, c'est bon. Arrêt sur image, muqel à l'ombre-nni, aytmaten, muqel s afus-is, à l'ombre-nni, akked tkarḍiwt n lvuṭ. Afus-ina-ines, akked tin i d-iban dadi, cɣel akken ad iyi, nezmer ad d-nini d uccen neɣ d aqjun, ḥacakum. Muqel ildi aqemmuc-is akkagi, ḥacakum. Mbeɛd d acu yečča? Yečča la carte géographique n Lezzayer. Klitu lbled, ya serraqin, muqel mliḥ a tiyina-ines, d aqjun, d ta n Lezzayer. Klitu lbled, ya serraqin. Atan daɣen. محمد رسول الله. فيصل قائد عظيم أنقذ الجزائر من التحطيم. C'est le même, hein? الله أكبر. الله أكبر. Yernu yerwa taḍsa, aytmaten. C'est-à-dire, imarci akked ccɛeb, mbeɛd imarci akked ddewya, c'est-à-dire lǧic, lǧic-nneɣ mačči nsen. Après daɣen imarci akked zzawiya. Finalement, aytmaten, ufiɣ-d belli si zzawiyat akk i ttdimari kullec. Ad dimarin si zzawiyat, déguisés, ad uɣalen d ccɛeb, ad uɣalen d militaires, mbeɛd ad zerɛen lfetna gar widak-agi yakk. Tura wagi d winna Tebboune. ندعموها. يدعم. ولازم تدعم. اليوم راها مدسرة، راها لغة وطنية ولغة رسمية. إذن أعطيها الإمكانيات باش تخرج للوجود. لغتنا. Ad ihder ɣef tmaziɣt wagi, لغة وطنية رسمية، يعطيها الإمكانيات باش تخرج للوجود. C'est-à-dire kan telli, ur s-tettakeḍ ara الإمكانيات باش ad teffeɣ. Donc, ulac-itt, ula d teffeɣ tamaziɣt-agi, atmaten, neɣ mačči d atmaten war tawḍeḍ, a Pinocchio, suffɣen-aɣ-d kan imeḥbas-nni, le drapeau. C'est tout. أنا أمازيغي، أنا جدودي من زمان يتكلموا الأمازيغية ويكتبوها، هما كانوا يكتبوها بالعربية. أنا نشوف الرسائل اللي كان يكتبهم الوالد الله يرحمه. كاين يكتبها، يكتبه الورد، الله يرحمه. يشبه بالورد، وراه يموت. باك إكسل يموت. Bon, agellid Aksel yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, mačči netta d lha, mais Aksel. Lwerd yemmut, mais Aksel mazal ur ɛad yemmut. الخو ولا تكتب، وكل واحد انتماء. أنا اللغة الأمازيغية هذه نخلوها للاختصاصيين. أول ما نتكلم عن الأمازيغية، شوف، خذ الميثاق الوطني تاع 76 وتعدل في الثمانينات. صح. يقول لك الجزائر أمازيغية عربها الإسلام. الجزائر أمازيغية عربها الإسلام. On peut dire ثاني، الأمازيغ جزائريين فرقهم système. C'est pareil. Point à la ligne، تقدر ياخذها. وهذه كلها مطايا نتاع الجزائريين كلهم. كلهم. ولا واحد رافض الهوية نتاعنا. نعلم المشاهد الكريم أنا أمازيغ. Notre scoop مثلا، Belɛid agna isem-is, normalement جاي غادي يروح ad d-yessufeɣ le scoop, un scoop ɣef Tebboune, parce que yumayen iɛeddan, inna-k ẓriɣ anda llan yidrimen n lɛiṣabat. Tagi مثلا c'est des aveux, c'est-à-dire iɛemmed neɣ yettekka, il est complice. Normalement, lukan tella la justice di Lezzayer, ad ruḥen direct ad t-awin ɣer lḥebs, parce que iɛemmed, yettekka, yeẓra, ur d-yenni ara. Wagi tura, ǧǧiɣ ad d-ifk un scoop, ad k-yini ẓriɣ anda llan idrimen-nni i yeẓra Tebboune, neɣ ad k-yini tout simplement, idrimen ɣef i d-ihder Tebboune, d idrimen-is, parce que tout simplement, même nekkini, ẓriɣ anda ffreɣ idrimen-iw. Sɛiɣ même le code, ad ruḥeɣ ɣer n'importe quelle banque, ad skecmeɣ la carte, ad sxedmeɣ le code, ad jebdeɣ idrimen. Parce que inu, donc Tebboune-agi, yeẓra anda yeffer idrimen, d idrimen-is. Enfin, idrimen-nneɣ, netta i ten-iwwin. Yeẓra anda ten-iffer, yenna-k plusieurs endroits, ouais, plusieurs pays. كمل. أنا شاوي من الأوراس، الله يبارك. وأعتز بذلك. الله يبارك. ولكن قبل كل شيء، أنا جزائري. جزائري. ولازم يعني الجزائرتنا. Nekk d acawi, bon, d amaziɣ, bien sûr. Tout nos respects i gma-tneɣ icawiyen, akked yessetmatin-nneɣ icawiyen, nekk mais جزائرتنا. الحمد لله ما بقى الأمازيغ في جزائرتنا. إقلا نسمح c'est n'importe quoi. لازم نرفعوها في أعلى درجة. هي يعني هذا الشهداء اللي ماتوا، مليون ونص شهيد، وهذا الناس اللي ناضلوا وكافحوا باش تبقى الجزائر، الراية الجزائرية موجودة في كل Mmi-s n tmurt, tebɣa ad txedmeḍ tasertit, xdem-itt, akka a Rebbi, d'accord, mais anef-ik i tmaziɣt, ma ulac uɣilif, akked idammen n yimjuhad. Parce que tagi c'est un fonds de commerce, win yuɣay, ad ɣ-tettum akk, c'est-à-dire, deg useggas kamel neɣ lɛuhda-nwen. 60 sna-agi, tettum Imaziɣen, teswam idammen n yimjuhad, tzenzem leɛlam, akked nnif-nwen, mi tewweḍ lintixabat, neɣ ad ɣ-d-mmektin. أنا عمري ولا نفيت أني كنت مناضل في جبهة التحرير الوطني، وأني تربيت وترعرعت، صح. وبفضل هذا الحزب اللي وصلت لهذا المستوى، وعرفت كثير من الدول وعرفت كثير من المنابر الدولية بفضل هذا الحزب. مسؤولية. صح. Inna-k terɛerɛet, c'est-à-dire terɛerɛet, yeksi, yekker-d, yeksa di l'FLN, yečča l'FLN, grâce à l'FLN, iḍwer-d akk ddunit s idrimen n yimjuhad, s idammen n yimjuhad. Wagi neẓra-t, nniɣ-ak c'est qui le responsable, ur gwi ara les questions. Nniɣ-ak c'est qui le responsable n 20 sna-agi iɛeddan n 1000 milliards-nni, c'est qui le responsable? في هذه 20 سنة تحملوها الجميع، الشعب الجزائري كامل يتحملها. كان اللي هرب وكان اللي ساكت، الصحافة اللي كانت تهلهل، كل الناس كانت مسؤولة في هذا البلاد. وكانت الناس اللي هاربة، كانت الناس اللي خايفة، كانت الناس اللي ساكتة، كانت الناس اللي تشرات. Voilà, c'est-à-dire, imakki yečča netta, asafar, ivoyagi netta, mais la responsabilité ad tt-nxelleṣ akk. D acu i d-fehmeɣ seg wagi, aytmaten, c'est-à-dire, le mandat amezwaru, 20 sna, xaṭer ɣur-sen d le mandat n Bouteflika, 20 sna timezwura, c'est-à-dire, ččan, u 20 sna i d-rnun s le mandat-agi n Tebboune, je ne sais pas qui, ad xellṣen ayɣer ur d-nenṭiq ara makken ad tetten. Parce que nugad, neɣ parce que nekk ruḥeɣ, keččini tenziḍ, et cetera. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران. تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي شارك نعطي نعطيلو خدمة في برلمان ولا في السينا. اللي يشارك نعطيلو خدمة في برلمان ولا في الصين. تهلا فيك تهلا فيا. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. خائن.